Дорогие вы мои, чай — это вам не шаурма. Чай всегда надо подавать в свежем виде. Бисмилла. Бисмилла. Вот так вот. Вот так вот. Разными цветами, разными травами. Вот так готовят чай. Пожалуйста. Аллаху Акбар. Вот эти цветки, вот эти ростки. Вот с таким чаем. Очень вкусный чай. Рекомендую. Алжаннат Курайш. Пожалуйста. ДогӀа ала коьртах даккха лаьа суна. ТӀаккха хӀара пес, хӀара пес чӀогӀа исбаьхьа пес ю хӀара дуй хьуна. ХӀара томчу тайх тегга а ю хӀара. ТӀергӀан носки олу вай, тӀергӀа. ТӀаккха пес ю хӀара. ТӀаккха Дала гечдойла, Дала декъал йойла Исраилов Рамзан нана яра, Марха цӀе йолуш, Дала къинхетам бойла цунах, йоцуш ю шумарш. ТӀаккха Дудаев Ӏибади йиша яра иза. ТӀаккха цо туьйгара хӀара хӀуманаш, хӀара исбаьхьа песаш туьйгара, пасаш туьйгара. Цхьацца тӀедуху дуй хьуна, кху жилет, свитер, иштта цхьа тайпа цӀераш йохуш. ПохӀма дара цуьнгахь доцца аьлча, дуккха а хӀуманаш лар йита а йитина цо шех лаьцна безам. Урамхала вогӀуш, собар сацал аьлла, иштта цо суна коьрталла дӀатилла аьлла, елла яра, хӀинца цуьнан безам бу, и йоцу а хӀинца шерашкахь дуккха а ю. ТӀаккха ас коьрта а туьйла, ас чай доккхуш коьртара йоккхий, хӀокху чайниг тӀе а юьллура. ХӀара сайна хӀара дуй хьуна, бета чай схьадалийта. Безам бу-кх, безам бу-кх, Дала мукъалахь. Аллаху акбар, Дала декъал йойла. Иштта дуьне ду, иштта де а ду. Енарг бӀаьсте хаа ю, долуш заз-баз ду. ТӀаккха шу Ӏаш дуйла хаьа, вай Ӏаш ду. Аллаху акбар. ТӀаккха шена даьлла аьлла хеттачу хан чохь пес схьаоьцур ю, дӀатуьллур ю коьрта. Чайниг схьаоьцур ю. ТӀаккха бисмилла доккхур ду. Охьадуттур ду. Бисмилла. Аллаху акбар. Езачул тӀе кхихкина хи. Барам шен хуур ду. Иштта хьал ду. ТӀаккха мер ду. Хаза ойланца. Бисмиллица. Кхуьнан ӀатӀар хьожа, я не могу передать словами. ТӀаккха плюс к тому ещё хӀара накха, хӀара моз гой шуна, накхара моз. ТӀаккха цо кхин а догӀун сов яккхар бен эшош яц. ТӀаккха цуьнан марзо чам, ӀатӀар хьожа. Ломайла Дала сагӀа дойла хьан моз дой хьан. Банк лахлуш йогӀун вайшинна бакъ долуш. Аллаху акбар.